Exodus 21. Éxodo 21. Now these are the judgments which thou shalt set before them. Estas son las leyes que les propondrás. If thou buy an Hebrew servant, 6 years he shall serve, and in the 7th he shall go out free for nothing. Si comprare siervo hebreo, 6 años servirá, mas al 7º saldrá libre de balde. If he came in by himself, he shall go out by himself. If he were married, then his wife shall go out with him. Si entró solo, solo saldrá. Si tenía mujer, saldrá él y su mujer con él. If his master have given him a wife, and she have borne him sons or daughters, the wife and her children shall be her master's, and he shall go out by himself. Si su amo le hubiere dado mujer, y ella le diere hijos o hijas, la mujer y sus hijos serán de su amo, y él saldrá solo. And if the servant shall plainly say, I love my master, my wife, and my children, I will not go out free. Y si el siervo dijere, yo amo a mi señor, a mi mujer, a mis hijos, y a mis hijos, no saldré libre. Then his master shall bring him unto the judges. He shall also bring him to the door, or unto the doorpost, and his master shall bore his ear through with an awl, and he shall serve him forever. Entonces su amo lo llevará ante los jueces, y le hará estar junto a la puerta o al poste, y su amo le horadará la oreja con lesna, y será su siervo para siempre. And if a man sell his daughter to be a maidservant, she shall not go out as the men servants do. Y cuando alguno vendiere su hija por sierva, no saldrá ella como suelen salir los siervos. If she please not her master, who hath betrothed her to himself, then shall he let her be redeemed. To sell her unto a strange nation he shall have no power, seeing he hath dealt deceitfully with her. Si no agradaré a su señor, por lo cual no la tomó por esposa, se le permitirá que se rescate, y no la podrá vender a pueblo extraño cuando la desecharé. And if he have betrothed her unto his son, he shall deal with her after the manner of daughters. Mas si la hubiere desposado con su hijo, hará con ella según la costumbre de las hijas. If he take him another wife, her food, her raiment, and her duty of marriage shall he not diminish. Si tomare para él otra mujer, no disminuirá su alimento, ni su vestido, ni el deber conyugal. And if he do not these 3 unto her, then shall she go out free without money. Y si ninguna de estas 3 cosas hiciere, ella saldrá de gracia sin dinero. He that smiteth a man so that he die, shall be surely put to death. El que hiriere al alguno, haciéndole así morir, él morirá. And if a man lie not in way, but God deliver him into his hand, then I will appoint thee a place whither he shall flee. Mas el que no pretendía herirlo, sino que Dios lo puso en sus manos, entonces yo te señalaré lugar al cual ha de huir. But if a man come presumptuously upon his neighbor to slay him with guile, thou shalt take him from mine altar that he may die. Pero si alguno se ensoberbeciere contra su prójimo, y lo mataré con alevosía, de mi altar lo quitarás para que muera. And he that smiteth his father or his mother shall be surely put to death. El que hiriere a su padre o a su madre morirá. And he that stealeth a man and selleth him, or if he be found in his hand, he shall surely be put to death. Asimismo el que robare una persona y la vendiere,
o si fuere hallada en sus manos morirá. And he that curseth his father or his mother shall surely be put to death. Igualmente el que maldijere a su padre o a su madre morirá. And if men strive together, and one smite another with a stone or with his fist, and he die not, but keepeth his bed. Además, si algunos riñeren y uno hiriere a su prójimo con piedra o con el puño, y éste no muriere, pero cayere en cama. If he rise again and walk abroad upon his staff, then shall he that smote him be quit, only he shall pay for the loss of his time, and shall cause him to be thoroughly healed. Si se levantare y anduviere fuera sobre su báculo, entonces será absuelto el que lo hirió, solamente le satisfará por lo que estuvo sin trabajar, y hará que le cure. And if a man smite his servant or his maid with a rod, and he die under his hand, he shall be surely punished. Y si alguno hiriere a su siervo o a su sierva con palo, y muriere bajo su mano, será castigado. Notwithstanding, if he continue a day or two, he shall not be punished, for he is his money. Mas si sobreviviere por un día o dos, no será castigado, porque es de su propiedad. If men strive and hurt a woman with child, so that her fruit depart from her, and yet no mischief follow, he shall be surely punished, according as the woman's husband will lay upon him, and he shall pay as the judges determine. Si algunos riñeren e hirieren a mujer embarazada, y ésta abortare, pero sin haber muerte, serán penados conforme a los que les impusiere el marido de la mujer, y juzgaren los jueces. And if any mischief follow, then thou shalt give life for life. Mas si hubiere muerte, entonces pagarás vida por vida, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot, ojo por ojo, diente por diente, mano por mano, pie por pie, burning for burning, wound for wound, stripe for stripe, quemadura por quemadura, herida por herida, golpe por golpe. And if a man smite the eye of his servant, or the eye of his maid, that it perish, he shall let him go free for his eye's sake. Si alguno hiriere el ojo de su siervo o el ojo de su sierva, y lo dañare, le dará libertad por razón de su ojo. And if he smite out his manservant's tooth, or his maidservant's tooth, he shall let him go free for his tooth's sake. Y si hiciere saltar un diente de su siervo o un diente de su sierva, por su diente le dejará ir libre. If an ox gore a man or a woman that they die, then the ox shall be surely stoned, and his flesh shall not be eaten, but the owner of the ox shall be quit. Si un buey acorneare a hombre o a mujer, y a causa de ello muriere, el buey será apedreado, y no será comida su carne, mas el dueño del buey será absuelto. But if the ox were wont to push with his horn in time past, and it hath been testified to his owner, and he hath not kept him in, but that he hath killed a man or a woman, the ox shall be stoned, and his owner also shall be put to death. Pero si el buey fuere acorneador desde tiempo atrás, y a su dueño se le hubiere notificado, y no lo hubiere guardado, y matare a hombre o mujer, el buey será apedreado, y también morirá su dueño. If there be laid on him a sum of money, then he shall give for the ransom of his life whatsoever is laid upon him. Si le fuere impuesto precio de rescate, entonces dará por el rescate de su persona cuanto le fuere impuesto.
whether he have gored a son or have gored a daughter, according to this judgment shall it be done unto him. Haya acorneado a hijo o haya acorneado a hija, conforme a este juicio se hará con él. If the ox shall push a manservant or a maidservant, he shall give unto their master 30 shekels of silver, and the ox shall be stoned. Si el buey acorneare a un siervo o a una sierva, pagará su dueño 30 ciclos de plata, y el buey será apedreado. And if a man shall open a pit, or if a man shall dig a pit, and not cover it, and an ox or an ass fall therein, y si alguno abriere un pozo, o cavare cisterna, y no la cubriere, y cayere allí buey o asno, the owner of the pit shall make it good, and give money unto the owner of them, and the dead beast shall be his. El dueño de la cisterna pagará el daño, resarciendo a su dueño, y lo que fue muerto será suyo. And if one man's ox hurt another's that he die, then they shall sell the live ox, and divide the money of it, and the dead ox also shall they shall divide. Y si el buey de alguno hiriere al buey de su prójimo, de modo que muriere, entonces venderán el buey vivo y partirán el dinero de él, y también partirán el buey muerto. Or if it be known that the ox hath used to push in time past, and his owner hath not kept him in, he shall surely pay ox for ox, and the dead shall be his own. Mas si era notorio que el buey era acorneador desde tiempo atrás, y su dueño no lo hubiere guardado, pagará buey por buey, y el buey muerto será suyo. Exodus 21. Exodus 21. Exodus 22. Éxodo 22. If a man shall steal an ox or a sheep and kill it, or sell it, he shall restore 5 oxen for an ox, and 4 sheep for a sheep. Cuando alguno hurtare buey o u oveja, y lo degollare o vendiere, por aquel buey pagará 5 bueyes, y por aquella oveja 4 ovejas. If a thief be found breaking up, and be smitten that he die, there shall no blood be shed for him. Si el ladrón fuere hallado forzando una casa, y fuere herido y muriere, el que lo hirió no será culpado de su muerte. If the sun be risen upon him, there shall be blood shed for him, for he should make full restitution. If he have nothing, then he shall be sold for his theft. Pero si fuere de día, el autor de la muerte será reo de homicidio. El ladrón hará completa restitución, si no tuviere con qué será vendido por su hurto. If the theft be certainly found in his hand alive, whether it be ox or ass or sheep, he shall restore double. Si fuere hallado con el hurto en la mano, vivo sea buey o asno u oveja, pagará el doble. If a man shall cause a field or vineyard to be eaten, and shall put in his beast, and shall feed in another man's field, or the best of his own field, and of the best of his own vineyard shall he make restitution. Si alguno hiciere pastar en campo o viña, y metiere su bestia en campo de otro, de lo mejor de su campo y de lo mejor de su viña pagará. If fire break out and catch in thorns, so that the stacks of corn or the standing corn or the field be consumed therewith, he that kindled the fire shall surely make restitution. Cuando se prendiere fuego, y al quemar espinos quemaré mieses amontonadas, o en pie o campo, el que encendió el fuego pagará lo quemado. If a man shall deliver unto his neighbor money or stuff to keep, and it be stolen out of the man's house, if the thief be found, let him pay double. Cuando alguno diere a su prójimo plato o
ajas a guardar y fuere hurtado de la casa de aquel hombre, si el ladrón fuere hallado, pagará el doble. If the thief be not found, then the master of the house shall be brought unto the judges to see whether he have put his hand unto his neighbor's goods. Si el ladrón no fuere hallado, entonces el dueño de la casa será presentado a los jueces para que se vea si ha metido su mano en los bienes de su prójimo. For all manner of trespass, whether it be for ox, for ass, for sheep, for raiment, or for any manner of lost thing which another challengeth to be his, the cause of both parties shall come before the judges, and whom the judges shall condemn, he shall pay double unto his neighbor. En toda clase de fraude, sobre buey, sobre asno, sobre oveja, sobre vestido, sobre toda cosa perdida, cuando alguno dijere, esto es mío, la causa de ambos vendrá delante de los jueces, y el que los jueces condenaren, pagará el doble a su prójimo. If a man deliver unto his neighbor an ass, or an ox, or a sheep, or any beast to keep, and it die, or be hurt, or driven away, no man seeing it, si alguno hubiere dado a su prójimo asno, o buey, u oveja, o cualquier otro animal a guardar, y éste muriere, o fuere estropeado, o fuere llevado sin verlo nadie, then shall an oath of the Lord be between them both, that he hath not put his hand unto his neighbor's goods, and the owner of it shall accept thereof, and he shall not make it good. Juramento de Jehová habrá entre ambos de que no metió su mano a los bienes de su prójimo, y su dueño lo aceptará, y el otro no pagará. And if it be stolen from him, he shall make restitution unto the owner thereof. Mas si le hubiere sido hurtado, resarcirá a su dueño. If it be torn in pieces, then let him bring it for witness, and he shall not make good that which was torn. Y si le hubiere sido arrebatado por fiera, le traerá testimonio y no pagará lo arrebatado. And if a man borrow aught of his neighbor, and it be hurt or die, the owner thereof being not with it, he shall surely make it good. Pero si alguno hubiere tomado prestada bestia de su prójimo, y fuere estropeada o muerta, estando ausente su dueño, deberá pagarla. But if the owner thereof be with it, he shall not make it good. If it be an hired thing, it came for his hire. Si el dueño estaba presente, no lo pagará. Si era alquilada, reciba el dueño el alquiler. And if a man entice a maid that is not betrothed, and lie with her, he shall surely endow her to be his wife. Si alguno engañare a una doncella que no fuere desposada, y durmiere con ella, deberá dotarla y tomarla por mujer. If her father utterly refuse to give her unto him, he shall pay money according to the dowry of virgins. Si su padre no quisiere dársela, él le pesará plata conforme a la dote de las vírgenes. Thou shalt not suffer a witch to live. A la hechicera no dejarás que viva. Whosoever lieth with a beast shall surely be put to death. Cualquiera que cohabitare con bestia morirá. He that sacrificeth unto any god, save unto the Lord only, he shall be utterly destroyed. El que ofreciere sacrificio a dioses, excepto solamente a Jehová, será muerto. Thou shalt neither vex a stranger nor oppress him, for ye were strangers in the land of Egypt. Y al extranjero no engañarás ni angustiarás, porque extranjeros fuisteis vosotros en la tierra de Egipto. Ye shall not afflict any widow or fatherless child, a ninguna viuda ni huérfano afligiréis. If thou afflict them in any wise, and they cry at all unto me,
I will surely hear their cry. Porque si tú llegas a afligirles y ellos clamarán a mí, ciertamente oiré yo su clamor. And my wrath shall wax hot, and I will kill you with the sword, and your wives shall be widows, and your children fatherless. Y mi furor se encenderá, y os mataré a espada, y vuestras mujeres serán viudas, y huérfanos vuestros hijos. If thou lend money to any of my people that is poor by thee, thou shalt not be to him as an usurer, neither shalt thou lay upon him usury. Cuando prestaréis dinero a uno de mi pueblo, al pobre que está contigo, no te portarás con él como logrero, ni le impondrás usura. If thou at all take thy neighbor's raiment to pledge, thou shalt deliver it unto him by that the sun goeth down. Si tomaréis en prenda el vestido de tu prójimo, a la puesta del sol se lo devolverás. For that is his covering only, it is his raiment for his skin. Wherein shall he sleep? And it shall come to pass when he crieth unto me that I will hear, for I am gracious. Porque solo eso es su cubierta, es su vestido para cubrir su cuerpo, en que dormirá. Y cuando él clamaré a mí, yo le oiré, porque soy misericordioso. Thou shalt not revile the gods, nor curse the ruler of my people, of thy people. No injuriarás a los jueces, ni maldecirás al príncipe de tu pueblo. Thou shalt not delay to offer the first of thy ripe fruits, and of thy liquors the firstborn of thy sons shalt thou give unto me. No demorarás la primicia de tu cosecha, ni de tu lagar me darás el primogénito de tus hijos. Likewise shalt thou do with thine oxen and with thy sheep. 7 days it shall be with his dam. On the 8th day thou shalt give it me. Lo mismo harás con el de tu buey y de tu oveja. 7 días estará con su madre, y al 8º día me lo darás. And ye shall be holy men unto me. Neither shall ye eat any flesh that is torn of beast in the field, ye shall cast it to the dogs. Y me seréis varones santos. No comeréis carne destrozada por las fieras en el campo, a los perros la echaréis. Exodus 22. Éxodo 22. Exodus 23. Éxodo 23. Thou shalt not raise a false report. Put not thine hand with the wicked to be an unrighteous witness. No admitirás falso rumor. No te concertarás con el impío para ser testigo falso. Thou shalt not follow a multitude to do evil, neither shalt thou speak in a cause to decline after many to wrest judgment. No seguirás a los muchos para hacer mal, ni responderás en litigio, inclinándote a los más para hacer agravios. Neither shalt thou countenance a poor man in his cause, ni al pobre distinguirás en su causa. If thou meet thine enemy's ox or his ass going astray, thou shalt surely bring it back to him again. Si encontraréis el buey de tu enemigo o su asno extraviado, vuelve a llevárselo. If thou see the ass of him that hateth thee lying under his burden, and wouldest forbear to help him, thou shalt surely help with him. Si vieres el asno del que te aborrece caído debajo de su carga, le dejarás sin ayuda, antes bien le ayudarás a levantarlo. Thou shalt not wrest the judgment of thy poor in his cause. No pervertirás el derecho de tu mendigo en su pleito. Keep thee far from a false matter, and the innocent and righteous slay thou not. For I will not justify the wicked. De palabra de mentira te alejarás, y no matarás al inocente y justo, porque yo no justificaré al impío.
And thou shalt take no gift, for the gift blindeth the wise, and perverteth the words of the righteous. No recibirás presente, porque el presente ciega a los que ven, y pervierte las palabras de los justos. Also thou shalt not oppress a stranger, for ye know the heart of a stranger, seeing ye were strangers in the land of Egypt. Y no angustiarás el extranjero, porque vosotros sabéis cómo es el alma del extranjero, ya que extranjeros fuisteis en la tierra de Egipto. And 6 years thou shalt sow thy land, and shalt gather in the fruits thereof. 6 años sembrarás tu tierra, y recogerás su cosecha. But the 7th year thou shalt let it rest, and lie still, that the poor of thy people may eat, and what they leave the beast of the field shall eat. In like manner thou shalt deal with thy vineyard, and with thy olive yard. Mas el séptimo año la dejarás libre, para que coman los pobres de tu pueblo, y de lo que quedare comerán las bestias del campo. Así harás con tu viña y con tu olivar. 6 days thou shalt do thy work, and on the 7th day thou shalt rest, that thine ox and thine ass may rest, and the son of thy handmaid and the stranger may be refreshed. 6 días trabajarás, y al séptimo día reposarás, para que descanse tu buey y tu asno, y tome refrigerio el hijo de tu sierva y el extranjero. And in all things that I have said unto you, be circumspect, and make no mention of the name of other gods, neither let it be heard out of thy mouth. Y todo lo que os he dicho, guardadlo. Y nombre de otros dioses no mentaréis, ni se oirá de vuestra boca. 3 times thou shalt keep a feast unto me in the year. 3 veces en el año me celebraréis fiesta. Thou shalt keep the feast of unleavened bread. Thou shalt eat unleavened bread 7 days, as I commanded thee, in the time appointed of the month Abib. For in it thou camest out from Egypt, and none shall appear before me empty. La fiesta de los panes sin levadura guardarás. 7 días comerás los panes sin levadura, como yo te mandé en el tiempo del mes de Abib, porque en él saliste de Egipto, y ninguno se presentará delante de mí con las manos vacías. And the feast of harvest, the first fruits of thy labors, which thou hast sown in the field, and the feast of ingathering, which is in the end of the year, when thou hast gathered in thy labors out of the field. También la fiesta de la siega, los primeros frutos de tus labores que hubieres sembrado en el campo, y la fiesta de la cosecha a la salida del año, cuando hayas recogido los frutos de tus labores del campo. 3 times in the year all thy males shall appear before the Lord God. 3 veces en el año se presentará todo varón delante de Jehová el Señor. Thou shalt not offer the blood of my sacrifice with leavened bread, neither shall the fat of my sacrifice remain until the morning. No ofrecerás con pan liudo la sangre de mi sacrificio, ni la grosura de mi víctima quedará de la noche hasta la mañana. The first of the first fruits of thy land thou shalt bring into the house of the Lord thy God. Thou shalt not see the kid in his mother's milk. Las primicias de los primeros frutos de tu tierra traerás a la casa de Jehová tu Dios. No guisarás el cabrito en la leche de su madre. Behold, I send an angel before thee to keep thee in the way, and to bring thee into the place which I have prepared. He aquí yo envío mi ángel delante de ti para que te guarde en el camino y te introduzca en el lugar que yo he preparado. Beware of him and obey his voice. Provoke him not, for he will not pardon your transgressions, for my name is in him. Guárdate delante de él y oye su voz. No le seas rebelde, porque él no perdonará vuestra rebelión, porque mi nombre está en él. But if thou shalt indeed obey his voice, and do all that I speak, then I will be an enemy unto thine enemies, and an adversary unto thine adversaries.
Pero si en verdad oyeres su voz e hicieres todo lo que yo te dijere, seré enemigo de tus enemigos y afligiré a los que te afligieren. For mine angel shall go before thee, and bring thee in unto the Amorites, and the Hittites, and the Perizzites, and the Canaanites, the Hivites, and the Jebusites, and I will cut them off. Porque mi ángel irá delante de ti y te llevará a la tierra del Amorreo, del Eteo, del Fereceo, del Cananeo, del Heveo y del Jebuseo, a los cuales yo haré destruir. Thou shalt not bow down to their gods, nor serve them, nor do after their works, but thou shalt utterly overthrow them and quite break down their images. No te inclinarás a sus dioses, ni los servirás, ni harás como ellos hacen, antes los destruirás del todo y quebrarás totalmente sus estatuas. And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water, and I will take sickness away from the midst of thee. Mas a Jehová vuestro Dios serviréis, y él bendecirá tu pan y tus aguas, y yo quitaré toda enfermedad de en medio de ti. There shall nothing cast their young, nor be barren in thy land. The number of thy days I will fulfill. No habrá mujer que aborte ni estéril en tu tierra, y yo completaré el número de tus días. I will send my fear before thee, and will destroy all the people to whom thou shalt come, and I will make all thine enemies turn their backs unto thee. Yo enviaré mi terror delante de ti, y consternaré a todo pueblo donde entres, y te daré la cerviz de todos tus enemigos. And I will send hornets before thee, which shall drive out the Hivite, the Canaanite, and the Hittite from before thee. Enviaré delante de ti la avispa, que eché fuera al Heveo, al Cananeo y al Eteo de delante de ti. I will not drive them out from before thee in 1 year, lest the land become desolate, and the beasts of the field multiply against thee. No los echaré de delante de ti en 1 año, para que no quede la tierra desierta y se aumenten contra ti las fieras del campo. By little and little I will drive them out from before thee, until thou be increased and inherit the land. Poco a poco los echaré de delante de ti, hasta que te multipliques y tomes posesión de la tierra. And I will set thy bounds from the Red Sea, even unto the sea of the Philistines, and from the desert unto the river, for I will deliver the inhabitants of the land into your hand, and thou shalt drive them out before thee. Y fijaré tus límites desde el mar Rojo hasta el mar de los Filisteos, y desde el desierto hasta el Eufrates, porque pondré en tus manos a los moradores de la tierra, y tú los echarás de delante de ti. Thou shalt make no covenant with them, nor with their gods. No harás alianza con ellos, ni con sus dioses. They shall not dwell in thy land, lest they make thee sin against me. For if thou serve their gods, it will surely be a snare unto thee. En tu tierra no habitarán, no sea que te hagan pecar contra mí, sirviendo a sus dioses, porque te será tropiezo. Exodus 23. Exodus 23. Éxodo 23. Exodus 24. Éxodo 24. And he said unto Moses, Come up unto the Lord, thou and Aaron, Nadab and Abihu, and 70 of the elders of Israel, and worship ye afar off. Dijo Jehová a Moisés, Sube ante Jehová tú y Aarón, Nadab y Abihu, y 70 de los ancianos de Israel, y os inclinaréis desde lejos. And Moses alone shall come near the Lord, but they shall not come nigh, neither shall the people go up with him. Pero Moisés solo se acercará a Jehová, y ellos no se acerquen, ni suba el pueblo con él.
And Moses came and told the people all the words of the Lord and all the judgments, and all the people answered with one voice and said, all the words which the Lord hath said will we do. Y Moisés vino y contó al pueblo todas las palabras de Jehová, y todas las leyes, y todo el pueblo respondió a una voz y dijo, haremos todas las palabras que Jehová ha dicho. And Moses wrote all the words of the Lord, and rose up early in the morning, and builded an altar under the hill, and 12 pillars, according to the 12 tribes of Israel. Y Moisés escribió todas las palabras de Jehová, y levantándose de mañana edificó un altar al pie del monte y 12 columnas según las 12 tribus de Israel. And he sent young men of the children of Israel, which offered burnt offerings, and sacrificed peace offerings of oxen unto the Lord. Y envió jóvenes de los hijos de Israel, los cuales ofrecieron holocaustos y becerros como sacrificios de paz a Jehová. And Moses took half of the blood and put it in basins, and half of the blood he sprinkled on the altar. Y Moisés tomó la mitad de la sangre y la puso en tazones y esparció la otra mitad de la sangre sobre el altar. And he took the book of the covenant and read in the audience of the people, and they said, all that the Lord hath said will we do, and be obedient. Y tomó el libro del pacto y lo leyó a oídos del pueblo, el cual dijo, haremos todas las cosas que Jehová ha dicho y obedeceremos. And Moses took the blood and sprinkled it on the people, and said, behold the blood of the covenant, which the Lord hath made with you concerning all these words. Entonces Moisés tomó la sangre y roció sobre el pueblo, y dijo, he aquí la sangre del pacto que Jehová ha hecho con vosotros sobre todas estas cosas. Then went up Moses and Aaron, Nadab and Abihu, and 70 of the elders of Israel. Y subieron Moisés y Aarón, Nadab y Abihu, y 70 de los ancianos de Israel. And they saw the God of Israel, and there was under his feet as it were a paved work of a sapphire stone, and as it were the body of heaven in his clearness. Y vieron al Dios de Israel, y había debajo de sus pies como un embaldosado de zafiro, semejante al cielo cuando está sereno. And upon the nobles of the children of Israel he laid not his hand. Also they saw God, and did eat and drink. Mas no extendió su mano sobre los príncipes de los hijos de Israel, y vieron a Dios, y comieron y bebieron. And the Lord said unto Moses, come up to me into the mount, and be there. And I will give thee tables of stone, and a law, and commandments which I have written, that thou mayest teach them. Entonces Jehová dijo a Moisés, sube a mí al monte, y espera allá, y te daré tablas de piedra, y la ley y mandamientos que he escrito para enseñarles. And Moses rose up, and his minister Joshua, and Moses went up into the mount of God. Y se levantó Moisés con Josué, su servidor, y Moisés subió al monte de Dios. And he said unto the elders, tarry ye here for us, until we come again unto you. And behold, Aaron and Hur are with you. If any man have any matters to do, let him come unto them. Y dijo a los ancianos, esperadnos aquí hasta que volvamos a vosotros, y aquí Aarón y Hur están con vosotros. El que tuviere asuntos acuda a ellos. And Moses went up into the mount, and a cloud covered the mount. Entonces Moisés subió al monte, y una nube cubrió el monte. And the glory of the Lord abode upon Mount Sinai, and the cloud covered it 6 days. And the 7th day he called unto Moses out of the midst of the cloud.
Y la gloria de Jehová reposó sobre el monte Sinaí, y la nube lo cubrió por 6 días, y al séptimo día llamó a Moisés de en medio de la nube. And the sight of the glory of the Lord was like devouring fire on the top of the mount in the eyes of the children of Israel. Y la apariencia de la gloria de Jehová era como un fuego abrasador en la cumbre del monte a los ojos de los hijos de Israel. And Moses went into the midst of the cloud and got him up into the mount. And Moses was in the mount 40 days and 40 nights. Y entró Moisés en medio de la nube y subió al monte, y estuvo Moisés en el monte 40 días y 40 noches. Exodus 24. Éxodo 24. Exodus 25. Éxodo 25. And the Lord spake unto Moses, saying, Jehová habló a Moisés diciendo, Speak unto the children of Israel, that they bring me an offering. Of every man that giveth it willingly with his heart, ye shall take my offering. Di a los hijos de Israel que tomen para mi ofrenda de todo varón que la diere de su voluntad de corazón, tomaréis mi ofrenda. And this is the offering which ye shall take of them, gold and silver and brass. Esta es la ofrenda que tomaréis de ellos, oro, plata, cobre, and blue and purple and scarlet and fine linen and goat's hair, azul, púrpura, carmesí, lino fino, pelo de cabras, and ram skins dyed red, and badger skins, and shittim wood, pieles de carneros teñidas de rojo, pieles de tejones, madera de acacia, oil for the light, spices for anointing oil and for sweet incense, aceite para el alumbrado, especias para el aceite de la unción y para el incienso aromático, onyx stones and stones to be set in the ephod and in the breastplate, piedras de ónice y piedras de engaste para el ephod y para el pectoral. And let them make me a sanctuary, that I may dwell among them. Y harán un santuario para mí, y habitaré en medio de ellos, according to all that I shew thee, after the pattern of the tabernacle, and the pattern of all the instruments thereof, even so shall ye make it. Conforme a todo lo que yo te muestre el diseño del tabernáculo y el diseño de todos sus utensilios, así lo haréis. And they shall make an ark of shittim wood, 2 cubits and a half shall be the length thereof, and a cubit and a half the breadth thereof, and a cubit and a half the height thereof. Harán también un arca de madera de acacia, cuya longitud será de 2 codos y medio, su anchura de codo y medio, y su altura de codo y medio. And thou shalt overlay it with pure gold, within and without shalt thou overlay it, and shall make upon it a crown of gold round about. Y la cubrirás de oro puro por dentro y por fuera, y harás sobre ella una cornisa de oro alrededor. And thou shalt cast 4 rings of gold for it, and put them in the 4 corners thereof. And 2 rings shall be in the one side of it, and 2 rings in the other side of it. Fundirás para ella 4 anillos de oro, que pondrás en sus 4 esquinas, 2 anillos a un lado de ella, y 2 anillos al otro lado. And thou shalt make staves of shittim wood, and overlay them with gold. Harás unas varas de madera de acacia, las cuales cubrirás de oro. And thou shalt put the staves into the rings by the sides of the ark, that the ark may be borne with them. Y meterás las varas por los anillos a los lados del arca, para llevar el arca con ellas. The staves shall be in the rings of the ark, they shall not be taken from it. Las varas quedarán en los anillos del arca, no se quitarán de ella. And thou shalt put into the ark the testimony which I shall give thee,
y pondrás en el arca el testimonio que yo te daré. And thou shalt make a mercy seat of pure gold. 2 cubits and a half shall be the length thereof, and 1 cubit and a half the breadth thereof. Y harás un propiciatorio de oro fino, cuya longitud será de 2 codos y medio, y su anchura de codo y medio. And thou shalt make 2 cherubims of gold, of beaten work shalt thou make them, in the 2 ends of the mercy seat. Harás también 2 querubines de oro, labrados a martillo los harás en los 2 extremos del propiciatorio. And make 1 cherub on the one end, and the other cherub on the other end. Even of the mercy seat shall you make the cherubims on the 2 ends thereof. Harás pues un querubín en un extremo y un querubín en el otro extremo. De una pieza con el propiciatorio harás los querubines en sus 2 extremos. And the cherubims shall stretch forth their wings on high, covering the mercy seat with their wings, and their faces shall look one to another. Toward the mercy seat shall the faces of the cherubims be. Y los querubines extenderán por encima las alas, cubriendo con sus alas el propiciatorio, sus rostros, el uno enfrente del otro, mirando al propiciatorio los rostros de los querubines. And thou shalt put the mercy seat above upon the ark, and in the ark thou shalt put the testimony that I shall give thee. Y pondrás el propiciatorio encima del arca, y en el arca pondrás el testimonio que yo te daré. And there I will meet with thee, and I will commune with thee from above the mercy seat, from between the 2 cherubims which are upon the ark of the testimony, of all things which I will give thee in commandment unto the children of Israel. Y de allí me declararé a ti, y hablaré contigo de sobre el propiciatorio de entre los 2 querubines que están sobre el arca del testimonio, todo lo que yo te mandaré para los hijos de Israel. Thou shalt also make a table of shittim wood. 2 cubits shall be the length thereof, and 1 cubit the breadth thereof, and 1 cubit and a half the height thereof. Harás asimismo una mesa de madera de acacia. Su longitud será de 2 codos, y de 1 codo su anchura, y su altura de codo y medio. And thou shalt overlay it with pure gold, and make thereto a crown of gold round about. Y la cubrirás de oro puro, y le harás una cornisa de oro alrededor. And thou shalt make unto it a border of an handbreadth round about. And thou shalt make a golden crown to the border thereof round about. Le harás también una moldura alrededor de 1 palmo menor de anchura, y harás a la moldura una cornisa de oro alrededor. And thou shalt make for it 4 rings of gold, and put the rings in the 4 corners that are on the 4 feet thereof. Y le harás 4 anillos de oro, los cuales pondrás en las 4 esquinas que corresponden a sus 4 patas. Over against the border shall the rings be for places of the staves to bear the table. Los anillos estarán debajo de la moldura para lugares de las varas para llevar la mesa. And thou shalt make the staves of shittim wood, and overlay them with gold, and the table may be borne with them. Harás las varas de madera de acacia, y las cubrirás de oro, y con ellas será llevada la mesa. And thou shalt make the dishes thereof, and spoons thereof, and covers thereof, and bowls thereof. To cover withal, of pure gold shalt thou make them. Harás también sus platos, sus cucharas, sus cubiertas, y sus tazones, con que se libará de oro fino los harás. And thou shalt set upon the table shewbread before me alway. Y pondrás sobre la mesa el pan de la proposición delante de mí continuamente. And thou shalt make a candlestick of pure gold. Of beaten work shall the candlestick be made. His shaft and his branches, his bowls, his knops, and his flowers shall be of the same. Harás además un candelero de oro puro. Labrado a martillo se hará el candelero.
Su pie, su caña, sus copas, sus manzanas y sus flores serán de lo mismo. And 6 branches shall come out of the sides of it, 3 branches of the candlestick out of the one side, and 3 branches of the candlestick out of the other side. Y saldrán 6 brazos de sus lados, 3 brazos del candelero a un lado, y 3 brazos al otro lado. 3 bowls made like unto almonds, with a knot and a flower in one branch, and 3 bowls made like almonds into the other branch, with a knot and a flower. So in the 6 branches that come out of the candlestick. 3 copas en forma de flor de almendro en un brazo, una manzana y una flor, y 3 copas en forma de flor de almendro en otro brazo, una manzana y una flor, así en los 6 brazos que salen del candelero. And in the candlestick shall be 4 bowls, made like unto almonds, with their knops and their flowers. Y en la caña central del candelero 4 copas en forma de flor de almendro, sus manzanas y sus flores. And there shall be a knot under 2 branches of the same, and a knot under 2 branches of the same, and a knot under 2 branches of the same, according to the 6 branches that proceed out of the candlestick. Habrá una manzana debajo de 2 brazos del mismo, otra manzana debajo de otros 2 brazos del mismo, y otra manzana debajo de los otros 2 brazos del mismo. Así para los 6 brazos que salen del candelero. Their knops and their branches shall be of the same, all it shall be one beaten work of pure gold. Sus manzanas y sus brazos serán de una pieza, todo ello una pieza labrada a martillo de oro puro. And thou shalt make the 7 lamps thereof, and they shall light the lamps thereof, that they may give light over against it. Y le harás 7 lamparillas, las cuales encenderás para que alumbren hacia adelante. And the tongs thereof and the snuff dishes thereof shall be of pure gold. También sus despabiladeras y sus platillos de oro puro. Of a talent of pure gold shall he make it, with all these vessels. De un talento de oro fino lo harás con todos estos utensilios. And look that thou make them after their pattern, which was shewed thee in the mount. Mira y hazlos conforme al modelo que te ha sido mostrado en el monte. Exodus 25, Éxodo 25.